Чингиз Айтматов Дмитрий Кириллин тылбааһа Илгэлээх ардах Таас хайалар арҕастарыттан таҥнары үрэр тымныы тыал, дириҥ хапчаантан хаайтаран күүһүрэн, силлиэрэн хайа тэллэҕин диэки сирилиир, онно аллараа айыыл нуктаан сытар. Тула уу чуумпу, түннүктэр уоттара бииртэн биир умуллуталыыллар. Сааскы дьыбардаах ыйдаҥа түүн тыллыахча буолбут отонноох мастар сибэккилэрэ кырыаран, үрүҥ көмүстүү чаҕылыҥнаһаллар. Арай тыал хомус сарайдары суугунатар уонна хам-түм ыттар үрэн ньаҕырҕаһаллар. Антах ыраах хайаттан түһэр өрүс тыаһа уонна мотуордар ньиргиэрдэрэ иһиллэр. Хараҥаҕа айыл диэки икки күлүк биригэлдьиһэн, бэригилдьиһэн истилэр, онтон бытааран тохтоотулар. Чэ, аны бэйэм тиийиэм, баһыыба, диэтэ дьахтар саҥата. Бэйэ өссө барса түһүүм, аны ыт ытырыаҕа, диэтэ эр киһиэтэ. Ыттан куттаммаппын. Төһөтүн да иһин. Кэбис Касымджан, үлэҕэр хойутуоҕуҥ. Баттаһыам, бириэмэ өссө да баар. Касымджан испиискэ уматта. Хараҥаҕа дьиримнээн умайбыт уот Килиэккэ ойуулаах былаатынан бааммыт кыыһы уонна молния тимэхтээх спортивнай тирии кууркалаах киирсэ хаппыкылаах уолу сырдатан ылла. «Оо, Саадат, өссө да икки аҥаар чаас баар эбит», диэтэ кини чаһытын көрөөт. «Кэбис, Касымджан, төнүн, аны ким эмэ көрсө түһэн, ол-бу диэн кэпсиэҕэ, итиэннэ олус ыксааттым. Ийэм тоҕо ыҥыттардаҕа буолла? Аны ыарыйда дуу?» Дьэ, ыалдьыбыт буоллаҕына соҕотохтуу хааллара сатаммат, ол эрээри санаарҕаама, хайдах эмэ көмөлөһүөхпүт. Кинилэр сотору буолаат араҕыстылар. Саадат дьиэлээтэ, оттон Касымжан суол устун хайаҕа тахсан барда. Барбахтаан иһэн эргилиннэ. Туох эмэ буоллаҕына биллэрээр, күүтүөҕүм. Сөп, Саадат саҥата иһилиннэ. Кыыс аҕыйахтык атыллаат тохтоон кэннин хайыста, Касымжан хайыы-үйэ көстүбэт буолбут. Хабыс-хараҥа, Саада дьиэтигэр дьулуруйда. Кини чугаһаатаҕын аайы хаамара улам түргэтээн кэнникинэн сүүрэн барда. Өйүгэр биир-биир кутталлаах санаалар киирдилэр. Сибилигин сүүрэн тиийэн аанын аспыта ийэтэ ыалдьан хараҕа чоҥхоччу уолан оронугар сытар буолуоҕа. Ийэм барахсан күндү ийэм диэн хаһыытыан саныыр да, Саадаат саҥата тахсыбат. Дьэ, кэлииккэтигэр кэлбит эбит. Онтон өйдөөн көрбүтэ утары туох эрэ бэриҥнээн иһэр. Кимҥиний, Саадааккын дуо? Ийэтэ ыйытта: «Ийээ, хайа хайдаххыный? Бачча түүн соҕотоххун дуу?» «Соҕотохпун», Саадаат сымыйалаата. «Тыый, айыы таҥара» ийэтэ Сэйниэп апа ытыһын охсунна: «Хайдах оннугуй?» «Суох, көлөлөөҕү кытта аргыстаан кэллим», Саадаат оҥорон эттэ. Кыыһын кууһан туран ийэтэ ытаата: «Күүтэн да биэрдиим, хараҕым сылайыар диэри одууластым, түүн буолла, оттон эн суоххун да уһуоххун, суолга туохха түбэстээй дии санаатым, тоһуйа бараары оҥостон испитим». «Тоҕо ыксыыгыный ийээ, ааспыт нэдиэлэҕэ көрсүбүппүт буолбат дуо?» Саадат сайынын үксүн отууга хоно сылдьан тракторнай биригээдэҕэ прицепщигынан үлэлиир, онон кини дьиэтигэр кэлэрин ийэтэ Сейнеп улахан үөрүүнэн көрсөр. Олус ахтар буолан кыыһа кэллэҕинэ ханна да хамсаппат. Оһохторун иккиэн оттоллор, астарын көмөлөөн астыыллар, биирдэрэ тиэстэ мэһэйэр, биирдэрэ эт буһарар. Саадат ынах ыыр, ийэтэ аттыгар сылдьар ынаҕын аһатар, ол тухары кэпсээннэрэ быстыбат. Сейнеп апа үлэлиир колхуоһугар да тракторнай биригээдэҕэ сонун үгүс. Арай Саадат өрүстэн уу баһа киирдэҕинэ ийэтэ кэлииккэ аттыгар кэнниттэн көрөн хаалар. Кыыһа итиччэ улааппытын бэйэтэ да итэҕэйбэт. Саатат көнө, имиллэҕэс сарыннарын көрө-көрө Сэйнип апа үөрэр. Үрүҥ көмүс браслеттаах толору эттээх-сииннээх хара бараан илиитинэн көлөһүннэрин, аргыһыахтаах уутун биллэрбэккэ аҕалар, атаҕын үктүүрэ кэрэтин, биир тэҥник тыыннаҕын ахсын былаачыйатын түөһэ өрүтэ көппөҥнүүр. Оҕом Хыщаана, күҥҥэ көрбүтүм, эн ыалдьыаҥ, сүтүөҥ кэриэтин бэйэм эрэйдэниим, ийэтэ саҥа аллайбытын бэйэтэ да билиминэ хаалар. Бу сырыыга ийэлээх кыыс бэйэ-бэйэлэригэр хаһааҥҥытааҕар да ордук үөрсүбүт, эйэргэспит этилэр. Ийэтэ мээнэҕэ ыҥыртарбатаҕын, туох эрэ дьоһуннаахы этиэхтээҕин Саадат бүтэйдии сэрэйэрэ. Кырдьыга да Сэйниэ папа бу кэпсэтиигэ эрдэттэн бэлэмнэммитэ. Кэнники кэмҥэ кыыһын майгыта тосту уларыйда. Ол туохтан буолуой? Биирдэ саас эрдэ хаар хараарыытын эрэ кытта Саада дьиэтигэр сүүрэн аҕылаан-мэҕилээн кэлбитэ. «Ийээ!» ааҥҥа киирэн иһэн хаһытаабыта. «Комсомольскай биригээдэ кэллэ». «Ханнык биригээдэ?» «Хайдах билбэккин дуо? МТС комсомольскай биригээдэтэ, комсомолецтар кырыс сири тиэрэллэр үһү. Миэлиҥсэ аттынан массыыналаах, трактордаах ааһан эрэллэрин көрдүм. Булуук, сиэйэлкэ бөҕөнү тиэйбиттэр. Тоҕо итинник сүргүтэ, сүргэтэ көтөҕүлүннэ диэн мунаарбыта оччолорго Синиэп апа. Дьэ улахан эбит кэллэхтэрэ ээ. Кыыһа буолааны кэпсээн омуннура турда. Ийээ, кинилэр хорутар сирдэрин билэбин ээ. Биһиги олох чугаспытыгар эргэ көһү быйыл барытын хорутуохтара диир Токой. Аҕыйах хоноот саадаат МТС-ка прицепщигынан киирэрин көҥүллүүрүгэр ийэтиттэн көрдөспүтэ. Сиҥниэ папа кыыһын дьиэтиттэн ыытыан баҕарбатаҕа да, саадат эппитин төлөрүппэтэҕэ, дьирээлэспитэ, ол иһин ийэтэ сөбүлэһэригэр тиийбитэ. Быйыл прицепщигынан үлэлиэм, онтон трактористка үөрэтиэхтэрэ, комсомольскай мунньахха биэрбит тылбын хайдах кэһиэхпиний? Ол эрээри кини ити этиитин абаҕата Токой эки көмөлөспөтөҕө буоллар ийэтэ ылынара биллибэт этэ. Эдэр дьоҥҥо мэһэйдэһимэ, бэйэлэрэ билиэхтэрэ, үлэлээтин диэн сүбэлээбитэ кини Сейниэпкэ. Саадат үлэҕэ барбыта, ону ийэтэ сотору буолаат улаханнык кэмсиммитэ. Билигин Саадаты кини бас билбэт буолбута, киниттэн кыыһын туох эрэ атын модун күүс улам былдьаан испитэ. Ардыгар саадат бэйэбинээҕэр таһыччы өйдөнөн иһэр дии саныыра Сеня папа. Кыыска ол эмиэ тоҕо нааданый? Саадат туох кыһалҕаҕа санааҕа ылларарын аны кини өйдөөбөт. Ийэтин ахтан кэлэн баран саадат тоҕо сарсыарда эрдэ халлаан сырды сырдыйыыта туран биригээдэтигэр бара охсоруй? Дьикти баҕайы. Саадат сороҕор дьоһун лоп-бааччы сороҕор наһаа үөрэр-көтөр, ыллыыр-күлэр, ийэтигэр сыстар эйэргиир, онтон арыт эмискэ тулаайахсыйбыт тэбиэн оҕотунуу саймаарыччы көрүтэлиир, саҥата суох сөҥ түһэн олорор. «Тукаам, Саадат, үлэҕин сөбүлээтиҥ дуо?» ийэтэ кыыһыттан кистии саба ыйытар. «Туох дьоннор үлэлииллэрий биригээдэҕитигэр?» «Олус сөбүлээтим», диэн хоруйдуура Саадат мэлдьитин уонна табаарыстарын туһунан сөҕөн хайҕаан, кэпсээн барара. Кинилэр ыраахтан кэлбиттэр, бары массыыналарын үчүгэйдик билэллэр, заводка массыына оҥорсубут дьоннор эмиэ бааллар. Мин эмиэ кинилэр курдук буолларбын, диирэ Саадат уонна хараҕа чаҕылыйан кэлэрэ. Оччоҕо кинини ийэтэ атыҥырыы саныыра өйдөөбөтө. Ийэтэ иһигэр айманарын сэрэйиминэ Саадат туохтан үөрбүтүн-хомойбутун туһунан комсомольскай мунньах туһунан, сүрэҕэ суох тракториһы эркин хаһыатыгар суруйбуттарын туһунан уонна да үгүһү элбэҕи Сэймиэ папа истэн өйдөөбөтүн барытын кэпсиирэ. Чэйдээтилэр, Саадат остуолу хомуйда, чааскаларын сууйталаан долбуурга уурталаата. Утуйар кэм буолбутун үрдүнэн Сэймиэ папа олорбут сириттэн тура илигэ, кыыһын саҥа көрбүттүү болҕойон одуулаһара. «Кэл эрэ кыысчааным сыыһа, олор, олор, манна», диэтэ ийэтэ аттыгар тэллэҕи ыйа-ыйа. «Кэпсэтэрдээхпин». «Туох баарый, ийээ, истэбин». Туохтан саҕалыаҕын билбэккэ Сэймиэ папа өр саараан олордо. «Саадаат, эн миэхэ соҕотох оҕом буолаҕын», диэтэ ийэтэ кыыһын утары тонолуппакка көрөн олорон. «Уол диэтэхпинэ, уол оҕом, кыыс диэтэхпинэ, кыыс оҕом буолаҕын. Итиэннэ кимим да суох, соҕотоҕун үөрэ-көтө сылдьара буолуо диигин дуо?» Ийэтин хараҕа уулунан кэллэ. «Үлэбэр эрэ аралдьыйабын, оттон дьиэбэр кэллэхпинэ букатын тэһийбэппит. Эйигин ханна эрэ сырыттаҕа, хайдах эрэ сырыттаҕа диибин. Эн үлэҥ дьахтар киһи үлэтэ буолбатах, Саадаат. Кыыс оҕо булуукка олорсон иһэрэ диэн тугуй? Үлэҕин бырах, дьиэҕэр төнүн, колхуоска да үлэ элбэх. Сэймиэ папа хараҕын уутун хотунна, дириҥник үөһэ тыынна, кини тугу баҕарарын итинтэн өйдүөххэ сөп курдуга. Ол эрээри Саадаат ийэтин этиэхтээҕин ситэ эппэтэ дии санаабыта. Отууга соҕотох кыыс үһүбүн дуо? Биһиги колхуостан кыргыттар эмиэ бааллар, МТС үрдүнэн төһөлөрүн ааҕан сиппэккин. Эр дьонтон итэҕэһэ суох үлэлииллэр. Ол кэннэ соҕотоҕун мин эрэ тоҕо уурайыахтаахпыный? Эн кинилэрдиин тэҥнэһэ сатаама, Сеня папа кыыһырда. Кинилэр эн курдук ыал соҕотох оҕото буолбатахтар. Саада ийэтин түөһүгэр хам кууһан саҥата суох турда. Кини этиитин өрө барар сатаммат. Чэ сөп ийээ, эн тугу дииргинэн буоллун. Ол эрээри кыратык сылдьа түһэрбин көҥүллээ. Сотору сааскы ыһыы бүтүөҕэ оччоҕо кэлиэҕим. Олох аҕыйах хонук хаалла. Онуоха диэри тулуйа түс ийээ. Ийэтэ уоскуйан утуйаары сыттылар. Сэниэ папа саҥардыы унуктаан эрдэҕинэ атах тыаһа сырдырҕаата. Көрө түспүтэ саадаат туран тыаһа суох түннүккэ тиийдэ. Ыйдаҥа кыыс төбөтүн саннын туналыччы сырдатар. Саадат сэрэммиттии ийэтин диэки хайыһан көрдө, онтон түннүк сэҥийэтигэр тахсан атаҕыттан тардыстан саҥата суох олордо. Тугу эрэ саныыр быһыылаах. Түөһүгэр намылыйбыт суһуоҕун бэрийэр. Тоҕо уута кэлбэт буоллаҕай, ийэтин сүрэҕэ эмиэ дьиксинэн ытырбахтаата. Түннүккэ сыстан саадаат хайаны тонолуппакка одуулаһар, онно хайа кэдээлигэр дөрүн буола-буола тыраахтар уота чаҕылыйан кэлэр, кини ыраах ньиргийэр мотуор тыаһын дуоһуйа иһиллиир. Тыас арыт чугаһаан кэлэр, оччоҕо трактордар субу дьиэ таһыгар сылдьар курдуктар, арыт ыраатаннар кыыс иһиллии сатыы-сатыы иһиллиир. Тракторы иһиллиир диэн быһаарар Сиэнньэ папа уонна бэйэтэ эмиэ ити ньиргиэри мэлдьитин иһиллиирин өйдүү түстэ. Кыыһа антах хонууга үлэлиир буолан дьиэтигэр суох кэмигэр кини ити ньиргиэр тыаһы иһиттэҕинэ уоскуйара буолара. Кыыһа тоҕо эрэ дьикти түннүктэн арахпата. Саадаат өйө-санаата бүтүннүү антах бааһынаҕа тиийэн олорор диэн сэрэйдэ Сэньэ папа. Сэньэ папа эмиэ ыксаан кэллэ. Хайыан, кыыһыгар тугу этиэн билбэккэ ынчыктаабытынан биир ойоҕоһугар эргилиннэ. Саадаат соһуйан дьигис гынна. Кини ийэтин одуулаабытынан өссө да өр саҥата суох олордо, онтон тыаһаамына сыбыдыйан тиийэн кырабаатыгар сытта. Ол эрээри хайалара да утуйбатылар, иккиэн араас санаа абыгар ылларан сыттылар. Кыыһым хайыы-үйэ сааһын ситтэ, онон кэлэр кэскилин туһунан кыһалыннахха сатаныыһы дии саныыр Сиэнньэ папа. Бэйэбит айыылбытыттан сөптөөх уол көстөрө буоллар үчүгэй буолуо этэ, кыыспын санаатахпына көрө сылдьыахпын, күтүөтүм соҕотох сылдьар уол буоллар өссө үчүгэй буолуо этэ эбит, оччоҕо дьиэбитигэр буруо таһаарыныа этибит, энньэтин бэлэмнээн бүтэрэн эрэрбин кыыһым олох да билбэт. Быыс буолар солкону буларым эрэ хаалла. Оттон Саадат Касымжан туһунан, кинини бастаан көрбүтүн туһунан саныыр. Оччоҕо кинилэр биир агрегакка үлэлиир этилэр. Трактор тохтоотоҕун ахсын Касымжан киниэхэ кэлэн ыйыталаһара: «Сылайбатыҥ дуо, Саадат? Сынньана түс. Тоҕо миэхэ иҥэҥнээн таҕыстаҕай?» диэн кыыһырара Саадат. «Кыра оҕо үһүбүн дуо?» Аны Касымжан ыйыталаспатаҕына Саадаат кыыһырара: «Тоҕо ыйыталаспат буолла? Кыыһырда дуу, эбэтэр хал буолла дуу. Саада ыраах чаҕылыйар уоту одуулаһар оччоҕо кини санаатыгар булуук кырыс буору алларанан кырыыбалыы хайа сотон таһааран бэйэ-бэйэлэригэр өрөһөлүү таҥнары кутан иһэр курдук. Ити сир былыр-былыргыттан тыытыллыбакка сыппыта, ону кини Касымжанныын аан бастаан туһаҕа таһаараллар. Билигин итиннэ бурдук муората долгуйа хамсыаҕа, сотору суоллар тыргылла сыыйыллан хайалар быыстарыгар, эргэ көс хочотугар дьиэлэр кичигириэхтэрэ, оччоҕо дьон кэлэр киһиэхэ кэпсиэхтэрэ. Ити хонууну аастаххына, сүөһү дала көстүөҕэ, онтон салгыы уулуссалар кэлиэхтэрэ, биһиги холхуоспут олоҕо онно. Ону барытын биһиги тутуохпут дии саныыр Саадат уонна онтуттан муҥура суох үөрэн кэлэр, ама ол дьол буолбатах дуо, ол туһугар олоруохха да син. Кини хараҕар күнүмүрдэс күн ортото тиэриллибит хара буордаах кырыс сир нэлэһийэр, сылааһынан тыынар курдук илгийэр, буор сөрүүн сыта аҥылыйар. Үчүгэйиин! Сир уһугар тиийдэхтэринэ саадаат түргэн үлүгэрдик ырчааҕын хамсатан, булуугун өрө көтөхтөрөр. Оччоҕо булуук сиэркилэ курдук килэбэчигэс тимирдэрэ өрө дэмдэһэн тахсаллар. Олорго күн уота күлүмнүү оонньуур. Тракторын эргитэригэр Касымжан киниэхэ мичээрдиир, оттон саадаат хаһытыыр: «Чэ, Касымжан, кытаат, бүгүн бастыыр дьон буоллубут, кытаат!» Касымжан: «Бииргэ түбэспиппит үчүгэйиин, бииргэ үлэлиирбит кэрэтиин, эйигин кытта ханна баҕарар барсарга бэлэммин», саадаат уоһун иһигэр ботугуруур. Кинилэр биирдэ олорор сирдэриттэн тэйиччи саамай үрдүк хайа арҕаһыгар ыттарга быһаарыннылар. Ол күнү саадаат хаһан да умнуо суоҕа. Ыттарга олус туруору этэ, ол да буоллар кинилэр сылайалларын умнан туран бу хайа арҕаһыгар хайаатар да тахсарга андаҕар биэрбиттии өрө ыттан истилэр. Онно тиийдэхтэринэ бэйэ-бэйэбитигэр туох эрэ олус дьоһуннааҕы хардарыта этиэхпит дии саныыллара. Ону ким да истиэ суоҕа, кинилэртэн ураты чугаһынан биир да тыынар тыыннаах суох. Ол эрээри чыпчаалларын булан баран хайалара да этиэх буолбутун кыайан эппэтэ. Арай түһэн истэхтэринэ саадаат алҕас халтарыйан охто сыспытыгар Касымжан кинини кууһан ылаат уураабыта. Онуоха саадаат кыыһырбатаҕа. Кини хаһааҥҥытааҕар да дьоллоохтук санаммыта. Сэйниэ папа тэлэччи аһыллыбыт аанын холуодатыгар өйөнөн туран дьиэтин иһин одуулаһар. Кини хамсааһынын үксүччү туттан турарыттан дьиктиргээбиттии, хаастарын өрө тэрбэппититтэн сымыһаҕын быһа ытыран иэдэстэрэ марбастыбытыттан көрдөххө, бүтэйдик абарбыт-сатарбыт сэбэрэлээҕэ. Туох эрэ ынырыктан куттанан боруогун атыллыан толлоро дуу, тугу эрэ өйдөөн тохтообута дуу, эбэтэр хайаттан күрүстээн үрэр тыал аҕалар тыаһын иһиллиирэ дуу. Ырыган санныгар Былааччыйатын уһун кэтит сиэхтэрэ харбыһан тураллар. Чугас атаҕын анныгар аргыһыаҕы быраҕыллан сытар, чалымнаан тохтубут уулаах биэдэрэлэрэ тураллар. Сейнеп Апасия билигин өрүстэн уу баһан таҕыста. Онно киниэхэ саадаат кэргэҥҥэ тахсыбыт диэн кэпсээтилэр. Ол аата ийэтэ куттаммыт куттаныыта дьэ кэллэҕэ. Билигин кини бу дьиэтигэр суос-соҕотоҕун хаалыа турдаҕа. Сама санаан көрдөҕүнэ киниэхэ барыта бары толору баар, ол эрээри кыыһа бардаҕына кини санаатын манна тохтообото чахчы. Токой Аке кийиитэ Жайдигуль түбэһэ кэлбэтэҕэ буоллар, Сейне папа төһө өр ол курдук туруо эбит буолла биллибэт. Кинини көрөөт Сейне папа аймана түстэ. Кыыс оҕолоох диэн дьэ ити буоллаҕа. Оо, соргута суох сордоох буоллаҕым, таҥара уол оҕону биэрбэтэҕэ. Уоллааҕым эбитэ буоллар төрөөбүт уйаттан тэлэһийиэ этэ дуо, кэргэн ылан дьиэтигэр аҕалыах этэ. Бу хаппыт-куурбут, мэлдьитин намыын, холку эрээри, бүгүн киһи билбэт буола уларыйбыт дьахтары Жигдегуль куттаммыттыы одууласта. «Саадаат саакка-суукка киллэрдэ» диэн салҕаан барда Синье папа. Күрүөйэх курдук туох да тэрийтэриитэ, атаартарыыта суох, кэрэдэги булсан барсарыгар тиийдэ. Илдьэ бардаҕына аны көрбөппүн. «Туох диэтэҥий, Синье папа, саадаат баар дии, манна чугас» диэн Жигдегуль көмүскэстэ. «Саҥарыма, мин эрэйбэр кыһалҕабар эһиги эмиэ буруйдааххыт. Эн, токоойуҥ, Саадаты мынтыаска ыыттарбыта, ону акаары баара кэргэним убайа сүбэлиир диэн ылыммытым. Бараҥҥын эт убайын кэриэстиир уонна аймахтарын чиэһин ытыктыыр буоллаҕына, Саадаты төнүннэрэ оҕустун, бар. Сол күн Токой Аккee убай киһи үгэһинэн Сэйниэби дьиэтигэр ыҥыртара кэргэнин ыыппыта. Икки хос тэллэх үрдүгэр кини кийиитэ кэлэрин кэри-куру кэтэһэн олордо. Дьоно, оҕото-уруута бары бааллара. Дьиэ иһэ ипитии, хочуолга эт буһан ыргыйар, остуолга оргуйбут сылабаар сырылыыр. «Барытын билэ-көрө сылдьабын, Сэйниэп», диэтэ Токой ытыктыырын бэлиэтигэр киниэхэ чааскылаах чэйин ылан биэрэ-биэрэ, бэйэҕиттэн киһи кыбыстыах курдук. «Саадат, сааттаах быһыыны оҥорбута буоллар сибилигин Ыҥыырдаах атым үрдүгэр түһэммин баттаҕыттан соһон аҕалыам этэ, оҕонньор кыыһыран хараҕа кылахачыҥнаата. Ол эрээри хата инньэ гыныа суохпун, ол кэйиитин илиим куҥ буоллун. Эргэ көс кырыс сири эн кыыһыҥ курдук дьон кэлэллэрин күүппүтэ өр буолла. Синиэп, мин эйигин уоскута да, ааттаһа да сатаабаппын, ол эрээри биир суолу өйдөтүөх тустаахпын, Токой саҥараары уоһун-тииһин оҥоһунна, күрэҥсийбит бытыгын имэрийтэлээтэ. Билигин Эргэ көс кырыс сирин көтөҕөллөр. Бэйэҥ да билэҕин, урут биһиги итинниккэ кыахпыт тиийбэт этэ. Хайа тэллэҕин диэкиттэн сир ылар туһунан былыр санаан да көрбөт этибит. Баайдар ыктар ыганнар биһигини кэлин эргэ көскө үтэйэн аҕалбыттара. Ону хорутарга да кытаанаҕа, уу кутарга да табыгаһа суоҕа. Бырааппынаан холбоһон ыал буолаат манна күрээбиккитин өйдүүр инигин? Хоргуйан өлүмээри оччоҕо субу тэлгэнэн олорор Барааным тириититтэн улахана суох сир дуомун хорутарга оҥостубуппут. Сирин хайдах ыраастаабыппытын, тааһын илиибитинэн таспыппытын, хайа тэллэҕинэн арык хаспыппытын, эриэн үөннээх күрбэлэр аттыларыгар ол аарыкпытынан уубут кыайан тахсыбатаҕын бука умна илигим буолуо. Өйдүүр инигин ону сиэнньэп. Кыһыл ытыһынан таас хайаны хайдах тоҕосолуоххунуй? Көлөһүммүтүн кураанахха тохпуппут, ыһыыбыт курааннаан хаалбыта. Онно төһө ытаабыккын өйдүүрүҥ буолуо сиҥниэп. Бэл, биһиги эр дьоннор харахпыт уутун нэһиилэ кыатаммыппыт. Оччоҕо биһиги эргэ көскө ытыс да саҕа сири оҥостон туһамматахпыт. Элбэххэ наадыйарбыт кэлиэ дуо, хоргуйан эрэ өлбөт туһуттан. Дьэ, билигин эргэ көһү биһиги оҕолорбут туһаҕа таһааран эрэллэр. Үлэлээбиттэрин көрдөргүн үөрүөҥ этэ. Кинилэр кыайалларын билэн үлэлииллэр. Үөрэҕинэн салайтаран массыынанан үлэлииллэр. Сотору бурдугу хайа курдук кыстыахпыт дьэ эдэргэр эн синиэп, таптыыр киһигин кытта араас кыһалҕалары туораабыккыт, оттон билигин кыыһыҥ олоҕун оҥосторо таптыыр киһигитинээн бииргэ үлэлиирэ тоҕо сатамматый ээ? Синиэп апаа тугу да саҥарбата. Эн өйдөөх дьахтаргын, диэн салҕаата Токой. Онон Саадат быһаарыныытын өйдүөх тустааххын. Онон күтүөтүҥ Касымжан төрдө-ууһа суох кэрэдэк буолбатах, хата үтүөкэннээх уол, биригээдэҕэ бастыҥ тракторист, төрөппүттэрэ куоракка олороллор. Үтүө майгылаах дьон ытыктыыр дьоно дииллэр. Оттон Саадаат буоллаҕына ийэтин умнар силээччэх кыыс буолбатах. Баскыһыанньаҕа кинилэр эйиэхэ кэлиэхтэрэ. Оттон күһүнүгэр өбүгэлэр үгэстэринэн эн кинилэргэ бара сылдьыаҕыҥ. Сыбаайбаларын буоллаҕына маҥнайгы үүнүүлэрин хомуйан саҥа дьиэҕэ көстөхтөрүнэ сыбаайбалыахпыт. Кырдьаҕас Токой тугу саҥарарын Сэйниэ папа саҥата суох истэн олордо, онтон туран аан диэки барда. Онон кини этиитин ылыммытын да, ылымматаҕын да ким да өйдөөмүнэ хаалла. Токой экки ыалдьытын атаара таҕыста. Таһырдьа ардах ыаҕастаах уунан кута турара. Тулалаан турар хайалар да, мастар да, тэйиччи дьиэлэр да көстүбэт буолбуттар. Барыта үүт тураанынан бүрүллүбүт. Көр да, лүҥкүрбүтэ сүрүн. Бу илгэ ардаҕа, 200 хонуга суох тохтообот. Илгэ ардаҕа диигин дуу? Бүтэҥи куолаһынан ыйытта Сеня папа. Итиэннэ хоруйун көһүтүмүнэ бара турда. Дьиэтигэр кэлэн Сеня папа түлэкэчийбит киһилии муннукка олорон уунан устар түннүгүн одууласта. Илгэлээх ардах. Саҥа тугу эрэ өйдөөбүттүү сибигинэйдэ кини. Сеня папа дьиэлээн иһэн токой быһыыта сөпкө этэр диэн түмүккэ кэлбитэ. Онтон дьиэтин боруогун атыллаан киирээтин кытта санаата түһэн, сүрэҕэ ытырбахтаан кэллэ, эмиэ суос-соҕотох курдук сананна, дьиэтин иһигэр ону-маны үлэлиэх буолбута да оҥорор баҕата мэлийдэ. Санаатыгар тугу эрэ мэлдьитин итэҕэс курдук да тугу итэҕэһин тобулан өйдөөбөтө, онтон дьэ сэрэйдэ, хайа диэкиттэн өрүү ньиргиэр мотуордар тыастара иһиллибэт буолбут. Трактордар Тыастарыттан кини санаата уоскуйара, кыыһын кэлэр кэскилин ону кытта ситимниирэ. Сиҥниэ папа ыксаан кэллэ. Илгэлээх ардах курулаччы кутар 2-3 хонук устатыгар түһүөҕэ. Били оҕолор эрэйдээхтэр балааккаҕа хайдах олороллор буолуой? Сииктээх, тымныы, оһоҕо суох. Саҥа холбоспут оҕолорун аһынна. Кинилэр бииргэ олорбуттарын маҥнайгы ый эбээт, баскыһыанньа Түргэнник кэлэ оҕустаар, баскыһыанньаҕа диэри хас хонук хаалбытын Сеня папа тарбаҕар баттаан аахта: түөрт хонук. Тугун ырааҕай? Кини саадаттаах Касымжаны түргэнник көрөттүү охсуон баҕарда. Олорбохтоон баран ойон туран сундуугуттан үрүҥ таҥаһы таһааран улахан эр киһи ырбааҕытын быста, онтон оһоҕун отунна, дьиэ иһэ тута сэргэхсийэ түстэ, эт буһуор диэри Сэниэ папа ырбаахытын массыынаҕа тигэн бүтэрэ сыста, билигин кини быар куустан олорбот, эт ыһаарылаан солото суох сырытта. Уот кэрээн, сирэйэ тэтэрэн кэллэ, көлөһүн бычыгыраата, туох эрэ үөрүүлээҕи күүтэриттэн хараҕа чаҕылыйа сырдаата. Туораттан көрөр киһи Сэниэ папа улахан бырааһынньыкка бэлэмнэнэр дии саныа этэ. Дьиҥэ да оннуга, Кини сибилигин тута эргэ көскө барарга быһаарынна. Бэлэмнэнэн бүтэн баран саадакка энньэтигэр биэрэргэ уурбут бөдөҥ сибэккилээх былаатын аҕалан, ону ырбааҕытын кытта холбуу тутан барытын тирии хаппар аҥаар нээлбигэр укта, аҥаарыгар буспут ыһаарыламмыт эти симнэ. Билигин барыта бэлэм буолбутун кэннэ аны туран саараан кэллэ. Кэргэннэммит кыыһыгар ыҥырыллыыта суох тиийэрэ сатаммат. Токой күһүҥҥэ диэри күүтэргэ сүбэлээбитэ. Төһө да саадаат уонна Касымжан баскыһыанньаҕа кэлиэх буоллаллар, суох, ол олус уһун. Баскыһыанньаҕа диэри өссө да түөрт хонук баһар. Кини оҕолорун сибилигин көрөттүөн, эргэ көскө туох үлэ баран эрэрин илэ хараҕынан көрүөн баҕарар. Арай дьон күүлэтигэр киирдин, күлүүтүгэр киирдин, күлүөхтэрэ буоллар күллүннэр, барабын. Сэҥиэ папа саҥа солкор баҕатын, саҥа Иичикини холуоһалаан кэттэ, хаппарын санныгар нээлбилии бырахта, куулу ылан бүрүннэ да, таһырдьа таҕыста. Ардаан сир-дойду тунаарыйан турдаҕына бурдук сирин ортотунан ыллык суол устун ат мүммүт дьахтар аргыый хаамтаран иһэр. Токой кырдьыгы эппит: Киэҥ дойдуну тиэрэ уурбуттар, улахан аарыгы хаспыттар, хайыы-үйэҕэ сэлиэһинэй ыһыыта чыычаах тумсун саҕа бытыгыраан, көҕөрөн тахсыбыта ардахтан илийбит. Эргэ көһү киһи билбэт буолбут, кураантан чэрчиччи хаппыт ытыс саҕа сирдэрэ ханан этэй? Уута кыайан сүүрбэтэх аарыктара ханнаный? Сэйниэ папа атыттан түһэн тааска олорон ытаата. Бу сырыыга кини хараҕын уута оҕолоро оҥорбут сүдү үлэлэрин көрөн үөрбүтүттэн, кинилэри киэн туттарыттан таҕыста.